selamat datang ke ibadat kita. Tuhan bersama dengan Anda dan keluarga. Mari kita diamkan diri, siapkan diri dan mengakukan dosa kita di hadapan Tuhan dengan doa senang. Tuhan berada di bait suci. Dia menguatkan orang yang lemah dan memberikan kekuatan kepada orang yang tidak berdaya. Orang muda pun menjadi letih dan lesu. Anak muda pun jatuh karena keletihan. Tetapi orang yang berharap kepada Tuhan akan mendapat kekuatan baru. Mereka seperti burung rajawali yang terbang tinggi dengan kekuatan sayapnya. Mereka akan berlari dan tidak lelah. Mereka akan berjalan dan tidak menjadi lemah. Sekarang mari kita menjemput kumpulan puji-pujian untuk membawa kita dalam ibadah. Shalom, selamat pagi, salam sejahtera dalam kasih Tuhan. Bersyukur pada pagi ini kita dapat berjumpa kembali dalam keadaan baik, sehat tanpa kekurangan suatu apapun. Semua berkat kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Amin, saudara-saudara. Amin. Mari kita tundukkan kepala. Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, kami bersyukur Tuhan atas kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Di hati kami Tuhan membawa kerinduan untuk
saudara-saudara. Terima kasih sama Yuli. Mari kita doa ibadah berdoa. Tuhan, Engkau berkata bahwa Engkau membebaskanlah penyakit COVID pada tolonglah kami mempercayai janji-Mu. Tolonglah kami hidup seperti orang yang bebas. Kami ingin berada di bawah perlindungan-Mu. Tuhan, hari ini Pastor Wan berdoa firman Tuhan dengan lancar, berikanlah lancar hati yang tenang mendengar firman Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Sila berdiri, umat Kristus. Hallelujah.
ayat 4. Perkawinan harus dihormati oleh semua orang. Suami istri harus sentiasa kepada satu sama lain. Allah akan menghakimi orang yang melakukan perbuatan cabul dan orang yang berzina. Tema khotbah menghidupkan cinta sejati. Silakan Pastor. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, pada hari esok adalah hari kekasih, di mana kita kata Happy Birthday. Esok hari 14 Februari 2022. Kamu tahu hari itu? Tahu hari Birthday? Kamu tahu? Tahu. Kalau kita kata ini hari kekasih. Walaupun hari kekasih itu bukan salah dari satu peranan dalam gereja, tetapi sebagai ahli dalam masyarakat itu kita mempentingkan hari kekasih. Kali itu adalah kali untuk kita menunjukkan begitu kamu hargai hubungan di antara pasangan atau mereka yang sudah masuk satu perhubungan di mana mereka bersedia untuk masuk ke kawin. Walaupun mereka belum kawin, tapi mereka sudah membuat janji. Okey, saya hanya ada kawan lelaki kamu. Saya hanya ada kawan perempuan kamu. Jadi kita belajar untuk menyediakan diri supaya pada satu hari yang lebih sesuai kita akan masuk dalam perkahwinan. Dalam perhubungan sedemikian, ada dalam hubungan perkahwinan, kita memang perlu ada satu tunjuk kita cintai kepada kekasih kita. Tetapi cinta ini adalah bukan cinta yang begitu sejati. Adakala itu cinta itu ada begitu palsu, maka kita perlu hidupkan diri dengan karunia Tuhan. Kita hidupkan cinta sejati artinya berhidupkan cinta sejati kita. Dalam buku Ibrani bab 13 ayat 4, di mana beritahu kita perkawinan harus dihormati oleh semua orang, sebab perkawinan itu adalah dituburkan oleh Tuhan Bapa kita di surga, di mana apabila dia melihat Adam, dia begitu sunyi, dia begitu persoalan, dia begitu susah apabila dia seorang, maka Tuhan menyediakan pasangan dia, disediakan untuk Adam supaya membantu dia. Dari sejak itu masa Adam tidak lagi sunyi, mereka begitu dengan bahagia. Tapi dosa itu merosakkan hubungan mereka. Tapi mereka masih pasangan dengan karunia Tuhan, dan perkara itu perlu dihormati. Saya percaya kamu masih ingat bila kamu kawin. Sudah kawin, banyak orang boleh angkat tangan. Saya sudah kawin. Okey. Bila kamu kawin? Saya kawin pada hari bulan Desember 2014. Sudah 7 tahun sudah. Berapa tahun kamu sudah kawin? Angka tadi sudah kawin mungkin puluhan 40 tahun lebih ya. 50 tahun. Wah, baik sekali. Mana kita boleh belajar mereka. Saya percaya mereka boleh mengadakan hubungan perkawinan sampai hari ini. Bukan senang, sebab mereka menghormati perkawinan, menghormati perjanjian dalam perkawinan, menghormati covenant perkawinan di mana yang Tuhan tubuhkan. Dan suami istri dan harus
setia kepada satu sama lain. Saya masih ingat dalam pembacaan majlis perkawinan yang katakan hanya cinta dan setia adalah faktor bahagia dalam perkawinan keluarga. Faktor cinta dan faktor setia perlu diadakan dalam perkawinan. Di mana dalam buku Ibrani yang memberikan sedemikian sebabnya hendak menggalakkan jemaat dalam zaman yang susah, dalam zaman yang begitu banyak tekanan sebagai seorang Kristian, maka Tuhan menggunakan penulis Ibrani untuk menggalakkan mereka. Kita harus hidupkan kehidupan yang suci. Salah satu ialah dalam sudut perkawinan, di mana Allah akan menghakimi orang yang melakukan perbuatan cabul. Perbuatan cabul itu boleh dianggap sebagai mereka yang belum berada perkawinan, tetapi mereka melakukan sesuatu perhubungan yang sulit, di mana perhubungan itu dianggap sebagai cabul. Maksudnya, sebelum kita kahwin, kita tidak boleh hidup dengan kita boleh kawal sebagai suami istri. Kita mesti menunggu sampai masa yaitu selepas kita dikawinkan, barulah kita boleh mengadakan kehidupan sebagai istri suami. Tapi pada hari ini sudah biasa kalau kita lihat nonton television, kita lihat film, kita lihat movie. Wah, hari ini saya tahu kamu, saya kenal kamu. Gambar yang kedua sudah di atas kartel, betul? Itu macam satu budaya yang biasa sudah. Maka Tuhan tidak mau inginkan. Dan kita juga kata janganlah berzina. Berzina maksudnya macam kita mengadakan hubungan dengan mereka yang sudah kahwin. Cabul menuju kepada mereka yang belum kahwin. Berzina bermaksud kamu mengadakan hubungan dengan orang mereka yang kahwin. Ada orang kata, saya memang dengar ada orang kata sedemikian. Saya nak cari sesuatu lelaki, maka lelaki itu pun mau mencari seorang perempuan. Buat apa? Mereka membolehkan mereka menikmati satu sama lain. Dan bahasa jangan ganggu saya selepas itu. Maksudnya bawakan satu one night stay. Kali itu saya dengar, saya memang haram. Tapi yang dimaklumkan itu adalah satu perkara yang ada, memang ketara. Mungkin tidak di antara kamu, di antara orang lain, tapi kita akan dipengaruhi kalau tidak dia sendiri. Maka pergi ke sana, kita cari lagi one step. Selepas malam itu tidak akan dia cari kamu. Laki-laki pun ada cari, kita bisa. Itu memang Tuhan yang akan menghakimi. Untuk memperkayakan keluarga kita, kita perlu bersedia untuk setia dan juga cinta sejati kepada pasangan kita. Dan karunia Yesus Kristus, hidupkan cinta sejati bagi kita. Jadi saya hari ini saya akan menggunakan petikan daripada Asam 45 ayat 15 ke 23. Kita dimaklumkan bahwa di dalam 9 bab bahagian pertama dalam Asam. Asam memang adalah satu buku di mana memberitahu pengetahuan dan ilmu untuk kita hidup dalam satu hari demi satu hari. Buku Asam memberikan satu pengajaran. Kamu sentiasa akan mendengar di mana ibu bapa atau bapa akan mengajar anaknya. Salah satu daripada ajaran dari bapa kepada ibu, bapa kepada anak adalah untuk mengambil berat dengan perkawinan mereka, atau begitu ambil berat dengan hubungan antara lelaki perempuan.
di mana di sini dia tinggalkan tiga aspek untuk menghidupkan cinta sejati kita. Pertama, sebagai istri dan sebagai suami, kita perlu menumbuhkan perhatian kita kepada satu sama lain. Dalam ayat 15 sampai 17 dan ayat 19 sampai 20. Kita tidak boleh bagi hati. Oh, saya cinta ini, saya punya istri, lagi saya cinta peluang ini, peluang itu. Tidak boleh. Saya cinta suami saya, tapi saya cinta lelaki itu, lelaki. Tidak boleh. Dan kita mesti menumpukan perhatian, mesti menikmati pasangan sendiri, tidak boleh menikmati orang lain. Oke, sebagai satu pasangan, Tuhan mengasihkan kita, ada nikmati pasangan kita. Kita boleh bertutur satu sama lain, kita boleh belajar satu sama lain, kita boleh mengadakan kehidupan yang begitu nikmat. Kita adakan perhubungan sebagai ibu dan sebagai suami dan istri. Tapi hubungan itu perlu menumbuhkan perhatian. Kedua, kita bukan saja hanya menumbuhkan perhatian, tetapi sebagai suami dan istri kita mesti memuaskan pasangan kita. Barang kita bukan sendiri lagi, tapi adalah pasangan kita. Tapi pasangan kita pun mesti, sebagai suami dan istri mesti pun mengambil berat kesihatan, emosi, rohani, keperluan setiap hari, memuaskan. Oke? Dan ketiga, suami dan istri mesti memahami bahwa jalan Tuhan adalah jalan yang paling indah, jalan yang paling memperolehi berkat daripada Tuhan. Kita mesti tahu di dalam jiwa kita memang ada jalan di mana untuk menjemput kamu ke jalan yang sesat, jalan yang dosa. Tetapi Tuhan Bapa Allah ingin menjemput kamu dalam jalan yang memenuhi, mengalami kehidupan yang begitu bahagia dengan mengikut tata tertib Tuhan. Marilah kita datang berdoa satu sama lain. Mari kita berdoa. Bapa kita memang serahkan masalah. Kita berdoa supaya Tuhan Roh Kudus bekerja di antara kita, supaya jiwa kita disentuh, hati kita disentuh. Kita boleh bertaubat di mana apa yang kita wasilah atau tidak mencukupi. Oh Tuhan, kita memuji kepada Tuhan, kita syukur kepada Tuhan, sebab Tuhan adalah penuh dengan kasih dan kebenaran. Oh Tuhan adalah penuh dengan karunia. Oh Tuhan, kamu hendak membawa kita balik kepada kamu. Oh ampunlah dosa kepada kita. Oh Tuhan, kita berdoa supaya setiap pasangan di sini boleh diberkati. Bagi mereka belum berkahwin, mereka menyediakan diri dalam satu jiwa yang memang menghormati Tuhan, dalam satu jiwa yang taat kepada Tuhan, di mana orang yang sedemikian akan diberkati selama. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Mari kita lihat slide. Di dalam slide ini mengatakan bahwa mestilah kita menikmati satu sama lain. Setialah kepada istrimu dan kasihilah dia saja. Tidak ada guna mencari kenikmatan pada orang yang bukan istrimu. Kita perlu menumpukan perhatian kepada istri, kepada suami kita. Tidak digalakkan, mesti diharapkan hubungan di antara mesti kita setia kepada istri ataupun suami sendiri. Di mana di sini itu itu bukan saja dari segi emosi kita mengadakan masa dengan istri suami kita pergi melawat satu tempat dengan satu tempat. Nikmati itu pun menunjukkan mungkin kita ada kesusahan, ada risau, kita bincang dengan istri suami kita. Kita mendapati mendapat hidupan yang begitu nikmat. Tapi menikmati ini memang menuju kepada perhubungan fizikal.
di antara istri dan suami. Ini memang hadiah dari Tuhan. Oh, jangan cakap itulah, jangan cakap ini kotor punya barang. Bukan kotor kan? Kalau ini adalah dalam lingkungan Tuhan, itu memang suci punya. Memang maksudnya suci ialah kehidupan suci. Maksudnya kita mengadakan hidup yang begitu suci antara suami dan istri. Tapi masalah yang di sini adalah sebagai ibu, sebagai papa dalam buku Asal. Papa ini menunjukkan kepada papa di bumi. Papa ini pun boleh menunjukkan kepada di mana apa yang Tuhan maukan di Tuhan Bapa kita di surga. Melalui papa di bumi ini, kita ada satu tanggung jawab. Kita ada satu tanggung jawab, kita menggalakkan mereka sebagai pasangan mesti setia kepada satu sama lain, mesti menikmati satu sama lain. Kamu cakap, tidak bolehlah suami saya tidak bolehlah macam boleh mana balik. Ya begitu malas, begitu tidak bagus. Tapi dia masih suami kamu. Kamu mesti menggalakkan dia, mesti mengadakan masa, meluangkan masa untuk bercakap sama dia supaya kamu boleh cinta lagi kepada dia. Suami pun cinta kepada istri kamu. Ada kala kita memang harap. Apa kita harap? Hari itu saya kawin kamu. Tapi hari ini saya begitu berasa, begitu apa kata? Macam saya tidak mau lah. Tetapi sudah kawin saya berasa tidak mau lah. Saya fikir saya mungkin cari pasangan salah sudah. Dan hati kamu tidak dapat tumpukan bahagia kepada pasangan kamu. Dalam Alkitab kata, kalau kamu sudah kawin, sudah tetap pasangan, kamu pasti mencintai sampai akhir jiwa. Sebagai seorang yang belum kawin, sebelum kita kawin, mata kita mesti buka besar-besar. Besar-besar kamu punya mata lihat besar-besar. Selepas kawin, mata kamu macam buta. Tidak nampak orang lain selain daripada pasangan kamu. Kalau perempuan yang cantik memang kita ada lihat sekejap. Kalau lelaki yang handsome kita melalui kami, kamu memang akan lihat sekejap. Itu lihat bukan kata kamu tukar cinta, bukan. Itu reaksi yang biasa. Tapi apa yang maksud di sini menunjukkan perhatian kepada pasangan kamu di sini adalah jangan tukar pasangan kamu. Jangan mengadakan hubungan yang sulit dengan orang lain selain daripada pasangan kamu. Nikmatilah, sebab kenikmatan itu khas untuk kamu dengan istrimu, bukan dengan orang yang lain. Kalau dalam bahasa Cina, dia punya translasi. Dia kata, air itu tidak boleh guna orang-orang lain. Air itu hanya untuk sendiri. Maksudnya, istri hanya untuk suami. Suami hanya untuk istri. Saya sentiasa kata kepada istri saya kata istri, saya memang perlukan kamu. Dalam sedunia ini selain dari kamu, tiada orang saya boleh cari juga. Luangkan masa kepada saya boleh. Anak satu, anak dua, anak tiga keluar. Memang sibuk, betul kan? Nanti berulang, betul kan? Masa itu mana ada masa? Memang sibuk sudah, tetapi kamu mesti menjaga hati dia dari segi emosi, dari segi rohani, dari segi keperluan kalian. Mesti kita perlu jaga. Tetapi kita pun perlu ada meluangkan masa untuk keperluan fizikal kita. Sebagai satu manusia kita, Tuhan tumbuhkan institusi keluarga, institusi perkawinan. Sebab dia bentuk, dia mencipta kita ada keperluan fizikal untuk hubungan sulit di antara satu hubungan yang rapat antara pasangan. Itu memang Tuhan sediakan. Ini hadiah daripada Tuhan punya. Hanya boleh dinikmati antara pasangan suami dan istri. Kalau bukan suami istri ya, tadi buku Ibrani kata orang yang cabu atau orang berzina itu akan dihukum.
Jadi kalau kamu menikmati perhubungan yang rapat di antara pasangan, itu memang diberkati. Itu memang perhubungan yang diberkati. Tetapi selain daripada itu, Tuhan memang marah. Kita perlu ingatkan kita punya anak. Macam Uncle Denisa sudah ada anak cucu bagi siapa? Yang di antara itu anak pun besar sudah. Mungkin tidak lama lagi mereka kahwin. Kita perlu galakkan mereka, ingatkan mereka setia kepada pasangan kamu. Okey, sebab kita perlu ketahui institusi perkahwinan itu bukan oleh Tuhan. Dalam buku Kejadian, di mana Tuhan katakan, Adam itu orang lelaki memang sunyi, perlu kebantuan, dan Tuhan menyediakan Eve datang kepada hadapannya, mengatakan ini adalah daripada tubuh kamu, sebab Tuhan mengadakan satu operation dalam badan lelaki, ambil satu tulang untuk mencipta satu orang perempuan. Wah, itu memang bermaksud di mana lelaki itu perlu dikorbankan. Lelaki itu perlu belajar seperti Yesus Kristus berkorban untuk gereja. Oh, mereka berkahwin, mereka bertekad. I will love you forever and ever. I will love you. Betul. Saya akan cintamu dari sekarang sampai selama-lamanya. Sebenarnya bukan selama-lamanya, dalam akhir jiwa. Itulah maksud perkawinan. Sebab apabila kita pergi ke surga, tiada hubungan itu sudah. Tidak ada lagi kahwin lagi. Ini adalah satu gambaran, satu persediaan. Ini memang satu persediaan untuk kita balik kepada surga. Sebab sentiasa buku Efesus mengatakan, bukan suami dan istri adalah menggambarkan hubungan Kristus dengan gereja. Yesus Kristus seperti suami korban untuk istrinya, maka suami hendak belajar dari Kristus Yesus, cinta sejati kita kepada istri kamu. Sampai mati saya membela, walaupun kamu beri saya banyak beban, tetapi saya rela beban untuk kamu, sebab saya belajar daripada Yesus Kristus. Kita mesti ada bersedia sedemikian sebagai istri. Hati kita disentuh, jiwa kita disentuh, hati kita memang dipengaruhi dengan begitu besar cinta daripada suami. Maka kita mahu mentaat kepada suami. Sedemikianlah perhubungan cinta yang sejati akan diberkati oleh Tuhan. Sebab itu mengikut Efesus bab 5 ayat ke-20, 22-23. Berenang itu di mana kita diajar perkahwinan adalah berjaraja dan menjadi sebab berbelajar daripada Kristus Yesus. Sebagai istri kita belajar Yesus Kristus korban diri untuk gereja, maka kita ingin berkorban sendiri untuk suami. Bukanlah saya kahwin untuk keseriusan saya kahwin untuk nikmati saya, bukan saya nak korban. Oh, macam ini kamu perlu bersedia untuk kahwin. Datang, saya nak buat counseling untuk kamu, kelas bimbingan dulu. Bukan saya kahwin dengan suami, bukan untuk korban diri, bukan untuk taat dia. Jangan dengar saya tua, dia hamba. Suami memang hamba untuk istri, betul. Khidmat untuk istri, betul. Itu memang tidak ada hubungan cinta. Kita perlu taat kepada suami, tapi taat seperti siapa? Taat seperti Yesus Kristus taat kepada Tuhan Bapa Allah. Di mana apabila Yesus Kristus hendak mati di atas salib, di taman kaset Kesinoya, di dalam taman itu, dia memang susah dalam hatinya, memang suka dengan hatinya.
Tetapi dia kata, janganlah ikut kehendak saya, tapi ikut apa yang Tuhan panggil. Maksud saya ialah apabila kita kata perkahwinan, memang satu pelajaran yang begitu baik. Sebagai suami, saya belajar dari Kristus bagaimana saya boleh khidmat kepada istri saya. Tiada satu orang di dalam dunia ini mutlak. Tiada satu orang di dunia ini perfect. Memang kita ada sedikit kelemahan, sini ada kelemahan. Tapi sebagai suami, kita mesti cinta istri kita. Kalau kita buat salah, kita kata, minta maaf, tadi saya punya suara terlalu besar. Oh, terlalu besar sakit hati kamu. Sorry ya. Lalu dia maksa, makanya kita kasih terima kasih ya. Wah, kamu punya lauk memang sedap. Tidak sedap pun mesti guna perkataan yang lebih sesuai lah. Wah, saya lihat kamu masih ada ruang untuk kemajuan. Gambar ya, tambah lagi minyak lagi ya. Okey, faham maksud saya? Lagi sentiasa beritahu, my dear, I love you good morning Ada macam ni kan? Sebagai isteri pun mesti sedemikian. Sebab kamu hendak taat kepada suami kamu. Kalau kamu buat ada salah, kamu pun dah minta maaf. Satu hari saya cakap dengan saya punya isteri, terima kasih ya, minta maaf I love you Lagi satu arti kata, perlu cakap antara pasangan perlu cakap tidak perlu cakap terima kasih sudah. Tidak perlu cakap saya cinta ibu sudah. Tidak perlu cakap saya minta maaf sudah. Tidak perlu kasih terima kasih sudah. Pasangan sudah. Itu betul kan? Memang ada tidak betul sebab perkataan ayat itu memang penuh dengan tenaga. Boleh tolong saya? Next. Okay. Di sini kata tiada guna mencari kenikmatan pada orang yang bukan istrimu kamu. Kenikmatan itu khas untuk kamu dengan istrimu, bukan dengan orang yang lain. Dia buat satu kali lagi. Diperingatkan itu kenikmatan fizikal itu. Memang bukan orang lain. Kalau kamu buat dengan orang lain, kamu akan merasa salah. Kamu tidak akan bahagia. Sebab ini bukan dalam lingkungan Tuhan. Jadi kita perlu aduankan masalah kepada suami atau istri kita. Istri dan suami memang tidak sama. Peluang itu, istri itu dia perlu ada masa, dia perlu ada hati, ada emosi untuk mengadakan hubungan dengan kita dengan lebih lama. Sebagai lelaki, suami, dia cepat saja, dia boleh. Tapi untuk sebagai satu pasangan yang begitu harmoni, kita perlu jaga hati mereka. Dimatilah satu sama lain. Kita perlu ada masa. Sentiasa kita kata, tidak ada masa. Saya kerja terlalu sibuk. Saya cari rezeki untuk keluarga kamu tahu. Memang bagus kamu cari rezeki, tapi kamu mesti luangkan masa. Masa itu jiwa kamu. Okey. Mengapa kamu tergila-gila kepada peluang lain? Hai anakku, mengapa kamu lebih suka melindungi istri orang? Dalam kitab ada cakap, kalau ayat orang itu lebih sedap. Ayat sendiri itu tidak begitu sedap. Mengapa macam ini? Ini sebab dosa. Sentiasa kita lihat orang punya istri lebih cantik, suami orang lain lebih handsome. Jangan lihat sedemikian. Istri saya adalah istri yang paling cantik di dunia ini. Tahu
Dosa banding dengan orang yang lain, dosa banding dengan istri yang lain. Jangan sebab sedemikian. Suami saya paling handsome di dunia ini. Dosa jangan banding dengan suami yang lain, sudah. Sebab hanya istri ini, istri saya, di mana Tuhan kasih untuk saya. Saudara-saudari, sebagai seorang ibu bapa, kita perlu sebagai bapa ibu, kita perlu menjaga ambil berat perkawinan anak-anak. Bukan asal memang begitu mempentingkan hubungan perkawinan di mana ibu bapa perlu mengambil berat. Kita perlu remind mereka, sebab orang cepat lupa. Sebenarnya istri kamu yang paling bagus, kita perlu menggalakkan mereka. Ada orang yang main permainan ini. Kamu ada suami kok? Betul? Saya pun ada suami. Bosan tau, tiap hari suami sama. Boleh pinjam satu hari ya suami kamu. Saya bincang satu hari suami kamu. Mau? Rasa saja mungkin mati itu suami yang lain, oh. Dia benar rasa lebih seronok. Boleh ya? Ini di mana adalah dunia yang sudah luntur ini ya. Dunia yang luntur ini, yang rosak ini, yang hitam ini, ada orang akan jemput sedemikian. Ada kelak untuk sedemikian. Mau tukar. Saya tukar satu suami, kamu tukar, saya tukar. Ini memang salah dari segi Tuhan. Tapi kita perlu bersedia. Janganlah kita tukar. Istri kita mesti lihat adalah disediakan oleh Tuhan. Dan di dalam Alkitab Kejadian, pasangan istri dan suami tidak boleh dipisahkan untuk sedunia ini. Maksud kita hidup selama-lamanya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus di dalam dunia yang runtuh ini, banyak perkara yang hairan akan berlaku. Jauh dari kamu punya fikiran, tetapi kita perlu tolak dan tolak untuk hidupkan cinta sejati Alkitab. Mengapa kamu tergila-gila kepada perempuan lain? Hai anakku, ada satu shop panggil anakku, betul? Jual itu barang anaknya, anakku, betul? Saya bukan kata itu kedai, saya kata semua jemaat di sini, anakku dari segi rohani. Saya merujuk kepada anak kamu sendiri. Kita perlu beritahu mereka jangan gila-gila kepada perempuan lain. Istri kami kita akan kamu dia akan remind. Oh, kamu hatimu tidak tenang. Tetapi semua remind, semua untuk kebaikan kamu. Betul? Lelaki orang lain, suami orang lain, wah dia lembut dengan kamu, tapi itu suami orang lain. Janganlah kita suka orang lainnya, kita suka sendirinya. Mengapa kamu tergila-gila kepada perempuan lain, anakku? Mengapa kamu lebih suka melindungi istri orang? Siapa yang tulis buku Alsa? Orang kata mungkin Solomon. Ada tradisi Solomon. Solomon cakap kepada anak, sendiri pun tidak bagus sendiri bayar mana istri mana ada tuh perhatian Mungkin dia pikir salah sudah sekarang, dia tua sudah. Cakap tidak boleh sedemikian. Cinta sejati bukan sedemikian. Bukan Tuhan mau Solomon buat sedemikian. Mungkin dia salah, dia tahu sejak salah sudah. Orang yang melalui pengalaman memang benar membuat kesilapan, tapi dia tahu apa yang kebenaran.
Khasnya apabila tulis Alkitab itu memang belum kerja Roh Kudus. Mengapa kamu tergila-gila kepada Tuhan lain? Kita perlu bincang. Anak perempuan kamu kata, tak usah cakap saya tahu lebih daripada kamu. Tak usah. Kita orang muda, orang baru punya. Orang sekarang bukan zaman dahulu. Kamu orang dahulu ini orang memang kotak, memang lama punya lah. Kita kotak. Saya otak ini baru punya. Baru punya ada baru cara. Tidak ada baru cara yang cukup selama-lamanya punya. Istri dan suami mesti tumbuh perhatian. Kita boleh cakap zaman baru. Jadi kita perlu memang ada hati yang lembut. Sebab kalau kamu cakap sedemikian, dia ada boyfriend, selain daripada istri, suami lagi ada boyfriend, kamu cakap jangan sedemikian. Jangan kata saya, oke? Tapi masa itu kita perlu doa lah. Bukan yang saya boleh buat. Jadi kita perlu setia untuk anak kita. Belum kahwin, perlu setia. Kita lihat di dalam Alkitab, di mana ada pemimpin raja. Sebagai raja, cari sendiri punya istri banyak sudah jadi, tapi masih pergi ambil istri orang lain dan buat suami mati. Lagi hamba Tuhan datang, cakap dia itu susah, dia biasa. Jadi pemimpin dan patut Kristen itu perlu menjaga keputusan khidmat kita. Mesti kalau kita sesama. Seorang pencuri India, dia pergi curi satu rumah, tapi selepas itu saya tidak kan curi satu Alkitab. Selepas itu dia baca, jiwa pun dia pergi ubah. Jadi bagaimana kita boleh ubah? Ubah. Ini bukan ubah kerajaan. Lalu kalau ada kata ubah kerajaan. Sekarang ubah jiwa kita. Membaharui jiwa kita dengan berkat dan karunia Tuhan. Jadi perkara yang kedua sebagai ibu, sebagai suami dan istri kita perlu membuat ialah kita perlu saling memuaskan. Kita perlu saling memuaskan sebab kita bukan saja setia, tetapi kita perlu memuaskan satu sama lain. Apabila kita kata memuaskan satu sama lain, maksudnya istri perlu ada masa untuk suami, suami perlu ada masa untuk istri, untuk selama-lamanya sampai tua. Seperti Uncle Dennis dan Auntie Lola sebagai contoh hidup kita. Boleh? Haleluya. Masih ada ini macam Dennis, Uncle Dennis ada. Kalau tidak mesti ambil sikit. Ada tangan lagi, pegang tangan. Ada Auntie Dori Lola. Kalau tidak kamu pegang yang benar untuk selama-lamanya. Kita perlu saling memuaskan satu sama lain. Kita perlu lihat kita punya suami dan istri paling baik. Kita perlu ada masa. Ada suami maukan istri ada masa untuk dia. Karena sibuk, tidak ada masa. Tidak boleh macam ini. Kita mesti ambil masa. Tapi kan kalau cakap tidak ada masa, jangan kamu cari orang perempuan lain. Saya tidak ada masa, tidak ada masa. Istri sudah cakap saya tidak masa. Saya pergi cari orang jahat untuk memuaskan barang saya. Tidak boleh tidak ada masa kita doa Tuhan sentuhkan hati dia. Ada masa. Tidak ada masa saya tunggu sampai jam 1 atau 2 sampai dia ada masa. Pun tidak boleh paksa dia. Tidak ada masa. Kita doa lagi. Boleh? Doa lagi sentuhkan hati dia untuk ada masa bukan. Sebagai istri dan suami, kita memuaskan kita punya pasangan, bukan lust, tetapi love. Lust maksudnya apabila kita punya istri masih cantik, kita cintainya. Itu memang tidak salah. Kamu punya istri, kamu mesti cintainya. Tetapi kalau satu hari tidak tahu bagaimana dia ada tukar, dia macam tidak begitu cantik.
tetapi kamu masih cintai dia. Lalu kalian lihat, dia punya badan macam apple, bagus-bagusnya. Tetapi sekarang dia punya badan macam lapangan terbang. Faham maksudnya? Dia body memang lain sudah. Tapi kamu masih cintai dia. Demi apa? Demi dalam ketekan dalam kita, memuaskan dia, nikmati kita punya suami dan istri. Hanya di antaranya. Apabila kita lihat kita punya anak, kita punya cucu, sebab satu generasi demi satu generasi. Ini salah dari mandat perkawinan. Kita perlu memuaskan bukan hanya dalam awal masa dalam berpasangan, dalam perkawinan, tetapi untuk masa yang lain. Jadi memuaskan hati bukan hanya untuk uang, tetapi belajar dan berproduksi. Jadi kita perlu ada masa untuk kita bincang. Karena kita tidak dapat bincang boleh cari orang macam pastor atau orang tua yang kita boleh hormati, kita bincang dengan mereka. Marilah kita belajar saling memuaskan satu sama lain sampai dalam hal yang tua. Suami dan istri mesti memahami bahwa jalan Tuhan adalah jalan yang paling indah. Di dalam mereka kata Tuhan dapat segala kekuatanmu, kemana saja kamu pergi, kamu diawasinya. Tuhan tidak mau kontrol kamu, tetapi dia awasi kamu. Dosa orang jahat bagai berangkat, orang itu akan terjerat orang berdoleh dosa tersendiri. Kamu cakap orang istri kudo, mau coba lah. Ada hal yang boleh coba, ada hal yang tidak boleh coba. Dada kamu boleh coba. Coba satu kali, selama-lamanya kamu perlu pisah. Ada jalan tidak boleh pergi, satu kali pun tidak boleh. Mesti ingatkan diri. Kalau tidak, kamu akan terperangkap oleh dosa itu. Dia akan mati karena dia tahu menahan falsu, kebodohan kamu akan bawa dia ke pastor kamu cakap macam ini, saya takut deh. Biar kita takut lebih baik daripada kita berasa okey. Bukan semua perkara boleh okey, boleh cuba. Saudara-saudara Yesus Kristus, kita lihat ras. Jangan kita ras, tetapi last and evil, yang jahat. Tapi kita perlu adakan kehidupan di antara hubungan yang sulit, hubungan yang rapat dengan istri atau suami sendiri. Ini adalah Dr. Christopher Sun, seorang hamba Tuhan. Apabila dia mulai perkahwinan, dia kata saya ikut Alkitab, hanya memuaskan saya dengan istri dan suami. Mari kita belajar dari Solomon untuk belajar untuk mengadakan satu hati yang begitu taat kepada Tuhan. Kita belajar daripada David, di mana dia walaupun salah, tapi dia tahu bagaimana bertaubat dan Tuhan menerima dia. Mungkin kita punya silap, kita dosa, tapi kita boleh doa untuk Tuhan maafkan kita. Ada seorang pakar sakit, dia kata kepada kita sebagai murid sekolah menengah, dia kata semasa saya belajar kedokteran, guru kata kepada saya, pensyarah kata kepada saya, semua dunia ini bukan dicipta oleh Tuhan, tetapi evolusi sampai kita. Kita seperti monyet, seperti anjing, sama saja. Pagi-pagi kita anjing, perempuan lelaki dia buat perhubungan yang rapat, jalan sini sana saja. Jadi dia murid universiti pagi, murid universiti malam, siapa tutur dia tahu. Perempuan itu apa nama dia tahu. Dan selepas dia mengetahui Yesus, jiwa dia diubah. Kita dicipta mengikut image Tuhan, mengikut gambaran Tuhan. Tidak boleh sedemikian. Dia taubat dan setelah dia hidup demi karunia Tuhan, sebab Christian yang komitmen, yang berhidup komitmen. Marilah kita datang kepada Tuhan Yesus Kristus. Biarlah Tuhan bantu kita menumbuhkan perhatian kepada pasangan kita, memuaskan pasangan kita, menyediakan diri dalam jalan yang diberkati. Suami dan istri mesti memahami jalan Tuhan adalah jalan yang paling indah. Saya galakkan saudara-saudara Yesus Kristus yang belum kahwin,
Biarlah kita meluangkan kita pada hati kepada Tuhan. Tuhan, mengiyakan saya mencari seorang pasangan yang diberkati Tuhan. Kalau dia belum percaya Yesus Kristus, kita berusaha membawa dia kepada Tuhan. Kalau sudah percaya Yesus Kristus, kita pasti sesama membuat tekad untuk ikut ajaran Tuhan Yesus Kristus. Kalau sudah patuh, sudah mau kahwin, cari pastor, ambil buku. Kita ada kelas bimbingan perkawinan. Saya memang ada beberapa membuat sedemikian demi kemuliaan dan kebaikan jemaat. Tuhan akan buat hukuman kalau kita tidak mengikut Dia punya kebenaran. Sebab dosa memberatkan kamu. Okey. Jadi jangan fikir sendiri. Memang boleh, saya boleh. Malaysia boleh, tapi sentiasa Malaysia tidak boleh. Malaysia boleh, sentiasa tidak boleh. Betul, kita rendahkan hati kepada Tuhan. Saya tidak boleh, saya perlu ikut Tuhan. Maka kita jangan kata sendiri boleh. Saya pergi lihat kelakuan Palestin, bagaimana beliau. Saya pergi kelak tukar isteri, tukar husband lihat. Jauhlah diri daripada nafsu orang muda. Berusaha untuk hidup menurut kehendak Allah, setia kepada Dia, mengasihi saudara seiman. Kamu belum kahwin, jangan hidup sebagai orang yang sudah kahwin. Mengasihi saudara seiman dan hidup damai dengan mereka. Lakukan semua perkara ini bersama-sama mereka yang meminta pertolongan Tuhan dengan hati yang tulus. Kita sesama jemaat Kristian yang taat kepada Tuhan, kita hidup demi kemuliaan Tuhan. Kita sama-sama orang datang kepada Elohim, datang kepada gereja keremuk kecil, persekutuan ibu kita, belajar bersama, datang kepada kebaktian. Kita sama-sama jauhkan mereka yang membuat sesuatu yang tidak digemari. Orang sudah kahwin, dahulu kala dia cantik, tapi jaga anak susah. Lagi ibu menjadi gemuk. Husband dia, suami dia cakap, isteri saya tidak cantik seperti dahulu. Anak siapa dia suka lah. Biarkan mereka pergi cari seorang amoy yang lebih cantik lagi. Ini memang Tuhan tidak suka. Bercerai itu memang tidak boleh di dalam otak kita. Saya punya dalam kelas bimbingan saya punya dalam perkawinan itu Reverend Yo Tiongdo 2015 sebelum saya kahwin, dia kasih kelas bimbingan. Dia kasih kalau ada satu berfikiran bersurai dengan nama Yesus itu saya panggil iblis jauh dari saya. Kalau ada bercerai, saya fikir ini iblis. Kamu tahu iblis? Jauhkan. Hanya ada satu persediaan, hormati Kristus, maka saya taat kepada satu sama lain. Istri taat kepada suami, seperti kamu taat kepada Tuhan. Suami ini adalah ketua istri, sebagaimana Kristus adalah ketua kepada jemaat. Kristus penyelamat jemaat, yaitu tubuh. Maka sebagai satu kesimpulan, kita perlu hormati perkawinan, suami istri setia kepada, dan jangan kita cabul dan berzina. Reverend Dr. Daniel dan istrinya, apabila dia kahwin, dia takut kawin kok. Reverend Dr. itu Daniel sendiri, ya kalau kamu sudah dia takut, dia panggil pastor saya tidak mau kawin. Mengapa tidak kawin? Kamu ada istri, perempuan ayah kamu, saya takut kawin loh. Mengapa kamu takut kawin? Takut saya nanti hadiah losakkan istri saya. Saya orang yang tidak mutlak, orang yang tidak baik, cukup baik. Saya takut. Dr. Reverend Daniel sebelum dia kawin dia takut. Sebab dia ada satu hati yang mau cinta istrinya dengan sebaik. Tapi dia tidak berani, dia takut. Tapi selepas itu pastor berdoa sesama dia dan menggalakkannya doa sendiri. Pada hari
majelis perkawinan. Dia dan juga pasangan dia, istri dia, memang datang kepada gereja. Mereka sama-sama doa kata, tidak bukan ikut daya sendiri, tapi dengan daya Tuhan kita baru boleh hidupkan cinta sejati Allah. Kasih Kristus di kayu salib adalah contoh pasangan yang mengejar hati. Mari kita rela berkorban untuk istri kita seperti Yesus. Mari kita rela taat kepada suami kita seperti Yesus itu taat kepada Tuhan Bapa Allah. Menghidupkan cinta sejati. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, dalam setiap pasangan ada kesusahan sendiri. Dalam setiap pasangan yang belum kawin, yang mereka masih seperti kawan, memang ada kesusahan sendiri. Tapi Tuhan, biarlah kita serahkan semuanya kepada Tuhan dan sendiri bertekad untuk mengikut cara Tuhan. Berkatilah semua kita untuk kita ada daya berdakwah dan menghidupkan satu kali lagi cinta sejati demi kemuliaan Tuhan. Hari kekasih, hari esok, bantulah kita bersedia untuk lebih kasih pasangan kita dengan cara dan dengan daya Yesus Kristus. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Serahkan masa kepada kami. Melekoni firman Tuhan yang baru dikongsikan, mari kita berdiri dan melakukan doa di Rasul. 1, 2, 3. Aku berserah kepada Bapa yang Maha Kuasa, dari langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Tuhan kita didatangkan daripada Roh Kudus, lahir dari mana yang menderita sengsara di bawah pimpinan disalibkan mati, dikuburkan turun ke dalam neraka pada hari yang kelima bangkitlah dari antara mati, naik ke surga untuk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi oleh hidup dan gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, dan benar bersama kebaikan hukum dan kemuliaan Tuhan. Mari kita menyanyikan lagu Terima Kasih Tuhan untuk menerima uang persembahan kita, persembahan uang dengan hati bersukarela dan sebagai tanda bersyukuran kepada Tuhan Allah. Terima kasih Tuhan untuk kasih
sebab membawa kamu datang kepada kemuliaan Tuhan dan untuk kebaktian. Kita meneruskan kita punya doa untuk situasi COVID-19 dan doa kepada kanak-kanak yang belum ada vaksin. Kita galakkan mereka yang sudah vaksin datang untuk kebaktian. Mari kita pandang kepada belakang, kanan, kiri, hadapan, dan jaga selalu dan ambil kesempatan untuk mengadakan persekutuan. Oke, slide ini adalah di mana kita boleh lihat kita punya saksi minggu lepas, dan petang ini kita belum ada fizikalnya sekolah minggu kita tukar kita punya pelajar sebab COVID-19 ada terus terus. Kita masih dalam talian jam 2:30 sampai masa yang lebih tenang kita kalau mulai lagi sekolah minggu. Okay? Tapi kalau kamu punya anak sudah datang ke kebaktian, memang fasa apa boleh lah kalau kamu ada sedia. Lawatan keluarga jemaah pun akan henti 1 minggu lagi. Minggu depan kita lihat situasi bagaimana. Next. Kelas Alkitab untuk buku Lukas itu akan diadakan pada 27 hari bulan. Kita datang belajar 2 part, 3 dan 4. Inilah orang yang berlayar minggu depan. Saudara Abang Shu pengacara doa, Saudari Esther Tan pemimpin puja, Saudara Justin Yong pemain piano, penyanyi jemaah adalah Saudari Vinapo, Saudari Farina Atong Kak Suze, Sister Pilihan aktiviti adalah Saudara Li Chong dan Cheng. Okay. Sebelum kita masuk kepada daun penjagaan kali kita lihat sekejap. Sekarang sebab kita punya COVID-19 lebih kita cakap lebih teruk, maka dalam jawatan kuasa pencegahan COVID-19 kita sudah membuat satu keputusan. Kalau kamu positif, kamu perlulah kuarantin sendiri 14 hari lah. Dalam kamu cross contact 7 hari lah. Maksud ini adalah maksud ini adalah untuk kebaikan kerja jemaah. Sebelum dan selepas kebaktian kita akan membuat kebersihan. Kalau kamu lihat sendiri berasa tidak baik, sudah mungkin ada teman, ada batuk, terlalu letih, anda tidak dapat bernafas dengan baik, ada teman, kamu bolehlah di rumah, okey? Bolehlah di rumah lah. Saya akan merakamkan kebaktian dan cuba kasih kepada kamu. Kalau dalam kebaktian kamu berasa teman, berasa tidak bagus, batuk, tidak bernafas, datang kepada pelayan, kita akan tolong kamu lah. Okay. Dan tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu kita perlu ambil foto. Kalau di antara kita ada orang COVID, nanti kita hubungi. Itu untuk kebaktian dalam bahasa Cina. Sini tidak perlu sebab kita punya senarai pendek, kita boleh tahu lah. Dan pada hari ini mulai sebenarnya kita gunakan lebih baik punya kita kata sanitizer lah. Sanitizer yang lebih baik. Sanitizer di mana dia melalui berujian daripada UK, United States dan juga Beijing. Kalau kamu sudah ada COVID positif lah, kamu boleh beritahu kita punya pengurusi Abang Shu, beritahu dia, lalu dia ataupun beritahu pastor, atau terus beritahu kita punya Abang Jiang Xin Yang, dia adalah ketua untuk penjagaan COVID-19 gereja kita. Sekarang marilah kita beradakan doa misi. Mari kita berdiri.
Kita ikut itu, kita baca doa sama. Bapa surgawi yang maha kasih, sepanjang zaman ini anak-anak-Mu sering dianiaya dan banyak yang telah mati saya kerana menyebarkan Injil. Kami memperkenalkan Reverend Paul yang telah hilang selama 5 tahun dan saudara lain yang hilang. Masih tiada berikan. Engkaulah Tuhan yang maha tahu takdir, dan tiada sesiapa atau apapun yang dapat disembunyikan daripada-Mu. Kami mohon Engkau membenarkan kebenaran. Pada masa yang sama berdoa untuk keluarga mereka. Mohon Roh Kudus untuk menghiburkan hati mereka yang tidak dapat tenang. Kami juga berdoa agar Yesus penghibur bagi yang terluka untuk menghiburkan luka mereka yang dikoyak akibat kehilangan oleh yang dikasihi. Semoga Engkau menjadi Bapa mereka, menggembalakan mereka dan memimpin mereka untuk menjalani kehidupan dengan hak. Dalam nama Yesus Kristus. Amin. Mari kita menerima berkat Tuhan. Oh Tuhan, kita berdoa semoga Allah Tuhan Bapa mengkurniakan kita kesejahteraan, menjadikan kita sungguh-sungguh hidup khas untuk Allah. Semoga Allah menjaga roh, jiwa dan tubuh kami sehingga tidak tercacat celah pada masa Tuhan kita Yesus Kristus datang kembali. Kita berdoa supaya Tuhan membantu kita. Nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Ini saya ada berita. Setiap minggu kita ada persembahan bunga 1 pot 20 ringgit. Kalau siapa mau persembahan bunga daftar sama saya atau Susan akan siu pastor pun boleh. Ya, kita saat berdoa. Sampai jumpa di depan Tuhan.